Yes, embulembe nabo manyekaine. Gutwara gotebia abantu ba minto bonse pipagusi amang'ana aya kero kenda letro obo ba se town yeto especially asaba na biashara ba konyore ngeri yabo kera lituka iga se town including county government konyore revenue egokorera abantu amagenderero obo na bututete go siribo songo yaito na ande kurumambia twasiri obo igotete bale mo bane baso e town ebiagenderere usari ba abantu bami iga tore bosonge town igototagete ko kashivu amang'ana ya maandamano onye gukora maandamano bogoria masakara ngora nabo Kenya ekoranga kuandamanire amang'ana yo gusamba chitairi kumisa chipara chaito korosia bitongo ase abana baito bakore biashara bye chipikipiki ba ko accident binte bintu riko chigwancha whatsoever igobuna bono twabikiro mulembe kurumambia na are twonchukana iga gototete gutangasa gusiengima bono bwa bambori go chikoba gusi anymore. There is government in place. Amonaitu abantu bali bo gwancho kuya turabana biashara town igo tutete ko make sure ng'abantu baboka saa 11 bakore biashara amang'ana yo gosieka chiduka nturigo chigwancha kero kendo bo babokore tubura necessary ase town yaito gusi yeto yaroka ndire kogendera kubwa chinsemo chiabogere ne chinsemo cha kericho amang'ana yo gokora manamana akoreto bo ba investors bange okore biashara town ya nturigo chikwalao egere twasieke biashara saa 12 ubwate nkore ndonge werande good. Lakini abantu bakobogoria magena bagosamba chitairi town ya itaiga bagosarie bintu basamba ebipanda bya abantu bakokora biashara oine criminal na ande to diri na rabune criminal kuna kugosaba kwaito buna bagusi and we have declared that war yamona sogo ntegerera switch ko ira naiga takane bieto na inche ya samari etangor ku Benson yaga kamari achana itangani intete goteba mbia mono sana asengenje twangeire ko utulifu ase town ya itene na ya Busungu ngakere kiombe ya community police ya Kisii ng'ambi ya mono ase ng'encho narorire ogotara twatarire na borobo korumambi amani yangeire koirana namba ya kabere abana inchi boka abanyene twakwaneranire nande kende gento tutakere gokwanera ngakere torachamo omonto taite gokora maandamano bichiko ni mwancherete lakini omonto gosambe gyoski kyomonto rero bangi namba igoreti bakone matunda aba murambara abako bimokimokokoteni na kirigento uchumi nebembe kere to gosambe binte bigo ntorikorosi uchumi igo twatebire rero nga asegusi na gochimotu ake to gochikogenderera lakini ngento twarorire mono ntoriko profile bantu lakini abantu ba umure tugusiga iga bagosamba chitairi nabagere nande to goteba ngondo bwensi go transport abana oba minto goche gosarie umuchio bosongo abagusinto barigerereti korbono gochimotu buna tokonya monto bwensi go sambe gios osogo sambe tile igo toko mobwata tomwana nego chia saba sigari to igona net yes kusema no nuga kumata itaba igo tu asabiro marembe aiga stage ya St Jude's bone biashara byachakire ko igoru abantu bairane para na abantu baminto ba police abasikari to abasabire nga na inwe ko abana abaminto banchire ko beko marembe to basa ko bahara sinjerende yonse to bwaterane egere biashara bito birane biamon mwana incho yo